E ta duidelijk, pero ja, mi a negoshá ku nan te ku 2 siman pasá, ku mi konosé unda e posishon di Hulanda ta. Mi ta komprondé pa e parlamentarionan nobo ta promé biaha ku nan a haya sekretario di estado i a purba di kambia kos, pero Hulanda no ta traha asina. Ora Hulanda bai den direkshon, te einan bo ta bai. Loke bo ta purba ta pa den e rumbo ku bo ta bai ku Hulanda, pa bo yega na mihó palabrashon posibel pa Aruba. 1 di mei ta dentro di 3 siman. I p'esei nos frakshon ayera mesora, despues di reunion ku sekretario di estado, a manda un karta pa gobièrnu bin duna nos informashon kiko a pasa den e último 2 siman. Ami sa kiko a pasa te dia mi tabata minister presidente, pero kiko a pasa despues mi no sa. I den awoki, ku ta faltando asina poko dia, kada dia ta konta i kada dia kos nobo por pasa, i mi ta spera ku gobièrnu bin pronto pa splika nos kiko ta lokual ku ta susediendo riba e tereno aki. E palabrashon ta ku 1 di mei e lei mester ta entregá na parlamentonan. Esei no ta bai wòrdu lográ. Loke nos ta papia di palabrashon ku ami a hasi tempu mi ta minister presidente ainda, durante di mi biahe pa Hulanda na febrüari, nos a palabrá ku mester perkurá pa promé ku e dia di pago, no? Aruba tin ku paga na òktober. Promé ku e dia di pago, nos tin ku sòru pa tur kos ta kla, anto ora por yega na un palabrashon kiko ta pasa ku interes desde 1 di mei. Pero Hulanda hopi duidelijk e no ke kambia di fecha di 1 di mei. Asina Hulanda ta traha. Nan ta pone fecha ku ta realístiko òf no ta realístiko, semper nan ta pone fecha i tur hende mester purba di kumpli kuné. E no ta fin di mundu, nada ta fin di mundu pa bo, pasobra wak. Kiko ta loke nos papiando? Nos papiando di fiansa di 906 mion florin ku nos a presta di durante temporada di COVID. Tin un palabrashon kaba ku Hulanda kon ta paga esei bèk, tin ku paga den 20 aña, mester a kuminsá paga na aña 2023. E promé pago nos a hasi kaba na òktober 2024, un biaha pa aña bo ta pag'é na òktober. Dus esei ta e palabrashon. Awor, e úniko kos ku ainda ta habrí ta e interes. E akuerdo ta bisa 6,9%. Ora ku despues ku nos yega na e akuerdo ei, nos a sigui negoshá ku Hulanda i loke ami a laga atras pa e gobièrnu nobo ta un menú ku dos opshon. Sea bo ta paga 6,9% i bo ta sigui manera bo ta awor, òf si bo ke baha interes na 3,4%, pero bo tin bai di akuerdo ku lei di Reino. Ke awor e gobièrnu nobo i e parlamento ku su konstelashon nobo mester bai disidí ora ku e negosiashon ta kla, si ta bai pa menú 1 òf ta bai pa menú 2. Asina simpel e ta. Ke men, bèrdat, e no ta fin di mundu, Aruba por paga 6,9% awor, pero bèrdat, si e baha na 3,4%, bo tin mas plaka ku bo por invertí mas den komunidat.